Haftarah for Parashat Shelach Lecha. Vayishlach Yehoshua binun min hashittim shenayim anashim meraglim cheresh lemor lechu re'u et ha'aretz ve'et yericho vayelechu vayavou Betisha zona Ushema rachava ishkev ushama vaye amar Lemelech Yericho lemor Hine anashim Bauhena laila mi bene Yisrael לחפור את הארץ, וישלח מלך יריחו אל רחב לאמור, הוציאי האנשים הבאים אלייך, אשר באו לבתך, כי לחפור את כל הארץ באו. ותיקח האישה את שני האנשים ותצפנו ותאמר כן באו אליי האנשים ולא ידעתי מאין המה ויהי השער לסגור בחושך, והאנשים יצאו ולא ידעתי. אנה הלכו האנשים רדפו מהר אחריהם כי תשיגום. והיא העלתם הגגה ותתמנם בפשתי העץ הארוכות לה. על הגג והאנשים רדפו אחריהם דרך הירדן על המעברות והשער סגרו אחרי כאשר יצאו הרודפים אחריהם והמה טרם ישכבון והיא עלת עליהם על הגג ותאמר אל האנשים ידעתי כי נתן אדוני לכם את הארץ וכי נפלה אמתכם עלינו וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם כי שמענו את אשר הוביש אדוני את מים סוף מפניכם בצאתכם ממצרים ואשר עשיתם לשניהם מלכי האמורי אשר בעבר הירדן לסיחון ולעוג אשר החרמתם אותם ונשמע וימס לבבנו ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת ועתה הישבעונה לי באדוני כי עשיתי עמכם חסד ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד ונתתם לי אות אמת והחייתם את אבי ואת אמי ואת אחי ואת אחיותי ואת כל אשר להם והצלתם את נפשותנו ממוות ויאמר לה האנשים נפשנו תחתיכם למות אם
לא תגידו את דברנו זה והיה בתת אדוני לנו את הארץ ועשינו עמך חסד ואמת ותורידם בחבל בעד החלון כיוות בקיר החומה ובחומה היא יושבת ותאמר להם ההרה לכו ונפגעו בכם הרודפים ונחפתם שמה שלושת ימים עד שוב הרודפים ואחר תלכו לדרככם ויאמרו אליה האנשים נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבתנו הנה אנחנו באים בארץ את תקוות חוט השני הזה תקשרים בחלון אשר הורדתנו בו ואת אביך ואת אמך ואת אחייך ואת כל בית אביך תאספי אלייך הביתה והיה כל אשר יצא מדלת ביתך החוצה דמו בראשו ואנחנו נקיים וכל אשר יהיה איתך בבית דמו בראשנו אם יד תהיה בו ואם תגידי את דברנו זה והיינו נקיים משבועתך אשר השפטנו ותאמר כדבריכם כן הוא ותשלחם וילכו ותקשור את תקוות השני בחלון וילכו ויבואו ההרה וישבו שם שלושת ימים עד שבו הרודפים, ויבקשו הרודפים בכל הדרך ולא מצאו, וישובו שני האנשים וירדו מהר, ויעברו ויבואו אל יהושע בן נון, ויספרו לו את כל המוצאות אותם, ויאמרו אל יהושע כי נתן אדוני בידינו את כל הארץ וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו.